Sekretáriu Estadu Peskas rekoñese falta rekursu hodi kontrola peska ilegál iha tasi. Atividade peska ilegál ne'ebé akontese iha tasi Timor kada tinan afeta no fó risku ba ekonomia país ne'e. Sekretáriu Estadu Peska hateten, situasaun ne'e akontese tanba falta rekursu hodi halo kontrolu ba atividade ilísitu refere. Peska ilegál ne'e buat ida ke fó duni risku boot ba ita-nia rekursu marinu ne'ebé mak iha. Mas agora ita estabelese ona Autoridade Nasionál Marítima, ne'ebé kompostu husi komponente navál, Polísia Marítima, Autoridade Inspesaun, sira iha laran ona para atu bele monitoriza liuhusi ita-nia ekipamentu ne'ebé maka instala hanesan tracking atu bele monitoriza. Karik iha ona iha tinan ne'e ita redús ona. Governante ne'e haktuir atividade ilísitu ne'e halo Timor-Leste lakon ikan tonelada 1500 to'o 600 iha tinan 2002 ba kraik, maibé iha tinan 2023 to'o oras ne'e, númeru refere redús ba tonelada 1020, ekivale ho osan tokon 20. Daudaun ne'e, governu servisu hamutuk ho autoridade sira husi nasaun viziñu, hodi asegura tasi Timor husi atividade peska ilegál. Mateus Romário, Bendito Abadi, GMN.